Pomparan nami, angka lae nami, bere nami saluhutna, masih sangat butuh angka pengarahan, tanggung jawab, kasih sayang. Ba, pas tuan, dimakuon do hamu laho menggantikan posisi ni iboto nami on songon sada ina di tonga-tonga ni keluarga muna. Jala tu hamu bebere nami, kami tetap memohon, ya, kalian harus kompak satu sama lain, saling merangkul, saling berpegangan tangan. Kalian harus saling merasakan. Dulu waktu masih mama ada, tentunya mungkin ada hal-hal yang mungkin kita tidak pernah laksanakan. Mulai besok dan seterusnya, ya, kalian pun harus bisa menggantikan posisi mama dalam hal-hal tertentu, termasuk dalam mengurus rumah tangga. Bapak tidak ada kemampuan, namanya juga ibu rumah tangga. Tapi kalian kalau satu sama lain saling menguatkan, Bapak pun akan kuat dan kalian pun akan sukses ke depannya. Itu permohonan kami dan bahkan untuk semua yang kita berkumpul di sini mendoakan kepada Tuhan supaya dikasih Tuhan kalian kekompakan, kekuatan, dan tentunya jangan sampai mundur. Apa cita kalian tetap harus dilaksanakan. Mulai besok kalian harus punya komitmen bahwa kalaupun mama tiada, kami tetap harus kuat dan harus tetap memuji Tuhan dan harus selalu bersatu. Dan segala sesuatu yang belum tercapai, kalian harus kejar sampai dapat. Dan pada nanti Bapak pun akan senang dan akan bisa ketawa setelah mama ini kita antarkan besok ke tempat persalinan yang terakhir. Itulah harapan kami. Ya, songon i ma nang tu hamu, amangboru nami, keluarga besar Sitorus. Na pos do roha nami, dok na tua-tua na tutu ba, pitu batu ma tinitipna, sada kita maruput. Lae, on ma anggo na pala manaon na dukduk di bagasan ombas on, songon i nang angka bere nami. Alai hita selaku angka na masihaholongan, na pos do roha, ba, tong ma tukur-tukur hamu. Lae, on asa tukur margogo ibana laho parmudu-mudu bere nami, ianakkonmuna na pinasahat ni Tuhanta tu keluarga ni lae nami. Pos do roha nami disi. Komunikasi, hami pe tongtong do boru nami, tangiang nami. Asa anggiat tutu di paninggalon ni boru nami on, keluarga ni lae nami dohot bere nami saluhutna, gabe las ni roha ma on tu ari angka na mangihut on. Songon na haroan nangkin tutu, kita yakin dan percaya, mama kita ini akan berada di samping kanan Tuhan yang kita cintai, bagi yang percaya, dan dia pun nanti akan tersenyum melihat keberhasilan daripada anak. Itulah harapan kami. Jadi songon i ma di hamu laengku, margogo ma hamu, margogo ma hamu saluhutna ate. Jadi songon na hata ni puli, songon hata ni dua-dua, asa tobang ni Simalungun ma inna, parsobanan ni Simalungun. Salpu ma angka na lungun, sai ro ma angka silas ni roha. Ima tutu. Songon i ma na boi pinasahat, jadi saya. Sampe di bagasan na marsiaon hita di bagasan tingki on. Di mana di pentingnya di bagasan nami. Alani i, songon i nang di hamu keluarga nami, memang maol do terimaonta na masa on. Pikiranta. Masa ibarat do. Anak-anak pe, anak pe lagi butuh dope kasih sayang tu angka bimbingan. Memang boi sapikiranta tung mansai maol. Nunga dibaen hamu angka usahamuna na laho mangubati boto nami on. Hamu tu rumah sakit dia. Alai mungkin on ma na dumenggan na pinasahat ni Tuhanta tu keluarga tu iboto nami on. Na dope sai nai. Jadi tarelahon ma iboto nami on pandapotan Tuhanta i. Jadi songon nang di dalam Tuhanta i. Jadi dison hami sian hulahulana, kemudian ro na boi tu di roha. Ima di iboto nami, di Tuhanta, satongkin keluargamuna. Tujuhon, ba na holong do roha nami tong di hamu, nami di bere nami dison. Huhut do hami mangkilala na di roha nami. Sai anggiat ma tutu sude angka arsak ni roha na di bagasan rohanta, tarlumobi di hami keluarga ni lae nami dohot bere nami. Sai Tuhanta ma tutu na mangganti angka singkat ni. Sai Tuhanta ma na pasahathon angka na uli na denggan tu joloan on. Sai Tuhanta ma na mangalehon gogo dohot ganti ni pingkiran di hamuna di na mangadopi sude na masa on. Asa anggiat tutu tumibu tarabol rohamuna. Rohanta pasahat ma dalan tu Jahowa asa Ibana patorehon. Jadi tapabos ma rohanta bahwa saluhutna on tangan ni Tuhanta do. Anggiat ma na dumenggan na boi dipasahat tu boru nami manang ina manang roha ni keluarga muna sidoli. Jadi tapabos ma rohanta tu Tuhanta. Tuhanta na patorehon saluhutna. Sai dilehon ma na dumenggan singkat ni na masa, na masa, mulai nami dohot bere nami tu joloan on. Jadi songon i pe hata saotik na boi dipasahat tu anak kita tergolong. Pinasahat ma langsung tu mewakili ketua umum sian mata sekjen ma. Luluan na marhabot ni roha na taridu-idu tu hamu pamoruon nami. Dison ro do hami sian punguan Tano Bolon i. Punguan Raja Siagian, boru, bere, Bandung, Cimahi, Padalarang dohot na humadenggan. I ma pasahathon na dohot hami marhabot ni roha ala naung dipamasa Tuhanta tu hamu sada sitaonon marhite-hite naung dijou tu lambungna boru nami. Ndang holan hamu na marasahon lae. Sude ruas ni punguanta na 385 keluarga i dohot do ma hilala on. Molo tung ahu pe na pasahathon i sude, balga ma roha ni laengku dohot angka bere nami. Martangiang do hami tu Tuhan asa dilean kekuatan tu keluarga ni lae nami menerima, manjalo cobaan on. Ini cobaan na luar biasa berat. Alai adong do hata ni Tuhan na mandok, kita tidak akan diuji atau dicoba melebihi kekuatan kita. Jadi pos do roha nami, diaru ni Tuhan gogo tu keluarga ni lae nami so boi sabar, boi tabah manjalo na masa na borat on. Jadi sai ndai lae, i ma tangiang nami, dipargogoi Tuhan ma lae manjalo na masa on, dipargogoi Tuhan lae parmulumulu bere nami on, asa gabe dakdanak manang jolma na mamboan las ni roha di keluarga ni laengku angka bere nami on. I ma hata nami tu lae nami. Kepada bere kami, ini dari keluarga besar Siagian yang tulangmu. Kami menyampaikan turut berduka cita karena mamak di sini, yaitu boru kami, sudah dipanggil oleh Yang Maha Kuasa. Ini adalah kehendak Tuhan. Setiap apa pun yang ada di tubuh kita, termasuk kehidupan ito kami ini, Tuhan berkuasa. Termasuk kapan dipanggil, Tuhan berkuasa. Itulah yang terjadi sekarang. Tuhan memperlihatkan kekuasaannya. Tapi Tuhan juga berjanji, Tuhan akan memberikan penghiburan, Tuhan akan memberikan sukacita kepada keluarga, kepada bere-bere kami di sini, kalau bere kami ini tetap rendah hati di hadapan Tuhan, serahkan segalanya kepada Tuhan, maka sukacita itu atau sukacita yang dari Tuhan akan hadir di keluarga ini. Itulah harapan dari Punguan Siagian Boru Bere Bandung, Cimahi, Padalarang dohot na humaliang. Jadi molo tung songon i pe hata sian hami lae dohot bere nami, tetap i do pangidoan nami, Tuhan ma na mangalean kekuatan dohot apul-apul na sumurung di hamu. Jadi tu hamu pe amangboru nami, dongan tubu ni lae nami on, mauliate ma hupasahat hami di hamu, ala hubereng hami dohot do hamu mangkilala aha na nihilala ni keluarga ni lae nami. Jadi Tuhan ma mambalos sude na uli na denggan na dipatudu hamu tu keluarga ni lae nami on ate, amangboru ate. Jadi molo tung songon i pe hata nami nuaeng, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di Tuhanta. Pasahat ma. Jadi songon i ma, ya, keluarga besar. Songon i ma hata bulan na boi tapasahat hami on, terus juga muse hami pasahathon angka hiburan. Anggiat ma tutu sude angka na tapangido, tapasahat Tuhanta ma i, tapasahat keluarga ni lae nami, bere nami, ya, ro ma dohot na uli. Tinggal ni inanta na tanggung on. Marohanta. Mauliate ma di hamuna hulahula nami Raja Siagian. Tangkas do tutu di pangapulianmuna di hami, di tangiangmuna tu keluarga nami dison, pamoruonmuna, di na masa udan na so hasaongan, alogo na so hapudian. Didongani hamu do hami mamolus saluhutna i. Anggiat ma antong mamasumasu Amanta Debata, dipasupasu nang dipargogoi hamuna hulahula nami, asa boi sogot mandongani hami tutu dope pataruhon ina na holongan roha nami on tu inganan parsatongkinan i. Asa tung singkop pangampuon nami tu hamuna di borngin on, pasahat hami ma apala tumarsudutna. Jadi mauliate di hamu hahadudu nami ate. Marulaulak hita mandokkon mauliate tu Tuhanta Pardenggan Basa i, ala asi dohot holong ni rohana na mangiringiring hita di bagasan sadari on, gabe boi hita marnatampak na marhula marboru, nang pe ala na marsitaonon. Hami pamoruonmuna dipasahat Tuhanta sada sitaonon na mansai lukluk di tongatonga ni keluarga nami. Alai marpos ni roha hami, tangkas do hubereng hami nangkin, na sapangkilalaan do hape hita. Dipangkilala hamu do hulahula nami songon pangkilalaan na huhilala hami mansai borat. Tarida ma i marhitehite na mangkatai hita nangkin, i ma marhata raja sian mulai na botari sahat tu sadari on, dipatudu hamu muse holong na sian Tuhanta i. Ndang tarbalas hami sude angka hata na uli, hata pasupasu, hata tangiang naung pinasahatmuna tu hami ianakkonmuna. Tangiang nami ma tu Tuhanta Debata, asa lam ditambai ma angka bisuk ganjang ni umur di hamu hulahula nami Raja Siagian dohot uduranna. Mangido dope hami marsogot di laho parborhat ni ina nami na huholongan hami on, parumaen nami, tu inganan na parsatongkinan i. Pos roha nami, tong do dongananmuna hami. Alani asa dohonon ma songon hata ni natuatua, naung 17 jumadi 18. Hata na uli, hata pasupasu naung pinasahatmuna tu hami pamoruonmuna, pangku hami ma i martonga ni jabu. I ma hata pangampuon na boi hupasahat, pinasahat muse tu hami. Mauliate ma. Jadi i ma hata pangampuon sian hami, hata hami masuk tu hamuna. Asa taujungi, marende ma hita Serbuk Ende 508 ayat 1. Sai patogu rohangki ale Jesus Tuhanki. Sai patogu rohangki ale Jesus Tuhanki. Dolom dohot tanganmi ahu di pardalananki. Dolom dohot tanganmi ahu di pardalananki. Molo loja ahu dison, pargogoi ahu tongtong, dok tu ahu hutogu be ho, husugoi muse. Molo loja ahu dison, pargogoi ma ahu tongtong, dok tu ahu hutogu be ho, husugoi muse. Bapak, rohanta, martangiang ma hita. Marulak-ulak do hami mandok mauliate tu adopanmu na badia i. Tung pe ale Tuhan, molo di bagasan sitaonon hami di bagasan ombas on, i ma nang molo dialap Ho ale Tuhan sada ina na huulahon hami sian tonga-tonga ni keluarga on. Asi ma roham ale Tuhan, pargogoi ma laenami dohot berenami saluhutna laho mangadopi na pinamasam tu tonga-tonga ni keluarga on. Na pos tu rohanami ale Tuhan, na tongtong lehononmu asi ni roha di angka ari-ari na mangihut, pataru hami inanami na hudongan. Asi ma roham ale Tuhan, ro ma Ho mamasu-masu keluarga on, Ho ma na penghiburan, kekuatan ale Tuhan. Asa tongtong nasida margogo jala mandok mauliate tu adopanmu na badia i. Nang di na marsugat ale Tuhan, na pasahatonnami ma inanami na huulahon hami on, Ho ma tongtong na jongjong di parpunguannami on. Asa marhot las ni roha Ho jala lapu-lapu di tonga-tonga ni keluarga ni laenami, sude keluarga di sasku. Asi ma roham ale Tuhan, jalo ma tangiangnami on. Na pangidoan hami holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Rap ma hita mandok tangiang. Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Asi ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mandongani hita sian tingki on sahat ro di saleleng-lelengna. Amen. Amen.